dek cilikane kula niku angger ngelingker ngene telampe dek telampe langgar sik esuk angger ngelingker boten biasane mbawong muni mbawong itu kayak gampang mati sama belai ya bawa ya sama belai itu bawa enten jam 11 bengi wis 10 bengi niku ana tangga sing ndung bawa esuk-esuk para tengen kula elek kuwi dak bengi ndungan gerek balese hidup ana niku gerek balese niku amar kula mboten pirang Musim dulu niku dilalah kok masak musibah. Jadi ana tetengen. Enten tetengen. Nek ana apa ana blae niku ana tetengen wonten. Kita masuk nek kula ngarane kok meh mirip bangun tamaken ya wis segawon. Namung segawone sing niki sejarah kula mboten roh. Nek mbak mutamakan segawone saking nafsu ngempet nafsu. Terus sebagian sepintas kelas nek dhisik niku mriki. Akeh sing diku napa tirakat wong. Tirakat hatta zamane Mbah Habib Ahmad. Niku ana wong tujuan sing rada dolodok, nek kula ngarani dolodok. Itu lho kene apa itu nondong di balas biasa kan bari tuan bener ke dhewe nongkon udah 40 dino itu nggih hasil itu nggih napa sebab niki mbok sebab Mbah Habib lalang niku ning wujud hasil kedue nggih itu setengah saya cerita nek enten sing tampak monggo bebas menawi ana nukunet cerita sepuluh sing sampeyan nanggakan apa jenenge pireng saking sinten nek kula saged kula jawab nek mboten ya mboten jadi dijawab Pak Udin lan kula monggo wow iki keterangan asma Mbah Sofwan dari Bulan yo nek nang anak dhewe juga Mbak Jatuh aku udah tangkap itu sebenarnya siapa terus nggak kaget siapa dan nah waktunya kalau Mbak Iman terus handle terus jadi inginan itu dia itu handle sehingga silsilah ini itu Mbak apa Mbak Sopon itu Mbak Lapon Mbak Nawon itu nah niku ditugakan ya Mbah Mizan kula boten cocok Mbah Mizan niku kila gadah putra kila mboten gadah putra ning sing kula ngertosi sing karep kalih Mbah Mizan niku namine Mbah Rosat Bulu Manis niku piyambake angsal ijazah saking Mbah Nawawi niku saged jagungan kali Mbah utamaken kadang-kadang niku ngerkut duwe perapatan ya sowan Mbah pun balik lapor sepedhok niku kok ngalmune mboten enten sing kula takok-takokno sapa sing di ijazah niku nek Mbah Rosat niku saking marga tuwa enten bukan marga tuwa ini nek silsilah niki wallah alam kalau kita paham penjelasan suami itu profil bukan yang jadi panjenengan itu belum dia orang kok kabeh kuali boten usahaken jawab itu sawehin nah nek tembung sawehin ya niku wis karuan wali kata Al-Quran alladzina amanu wa amilus sholihati la nudkhilannahum fis sholihin amanu wa amilus sholihati niku termasuk sholihin nah wali kok kula singgung paling niku ngajeng-ngajeng ana sing ketokne sing ora
Kaya sing niku wae wali ora ketok. Terus ujug-ujug wis badhe majusi kok iso wali dadi wali. Nah sebate nggone Al-Qustantini ya. Wong apa? Kristen diangkat seabad dadi wali lu udah. Ana dhewe daran nang nenyek wong ala niku wae. Terus tetep oleh iya ndak termasukane. Lan kula ngingetaken wong haji. Nek ana wong selannya kaya wong orang duwe wong jaluk iku jadi men yo nek ra iku kekasih Gusti Allah. Enten kula ceritano ngene Mbah Khalil Bakala. Ya ceritane niku Mbah Khalil niku gadah tamu ning wasu. Nek saudara-saudara pondok cah santri cung iku lho anu ketepno cah santri nene kok lha ya wong sampeyan ngwasu kok udan-udan isan ora gelem gara wis bar lagi dikandani iku menapi kitir ketun ya bae dan ketika nang jaman udah dolan ngaji hikam niku manggone lho mesti selor kula ajek nek mboten ngerti nek nggak begitu tuh. Nah, kaya wong biasa biasa. Niku. Ngoten niku dak jalan. Terus tegene priya niku banyak to. Nalika ngawenaken selawat Habib Ahmad niku. Niku malah nunggane nanggone napa niku emper mencoba. Nek sing ngatur ya sing ngono-ngono iku sing ngono. Nek apa kuwi dak ana kuwi ya. Nggih. Monggo balik. Nggih. Madrasah sing wakaf sing kagem madrasah. Kok kan nyai matune kan salere makam iki salere makam iki ngantos kok kan nyai matur salere makam iki iku termasuk pakamane madrasah. Apa dene paham iki? Wis ora sak urus. Wis apa kanan iki nang lho. Sampeyan mungkin lapor. Sing paham sing iki paham. Maka buku madrasah ini buku segini buku masyarakat sing mesti niku koke niku terus asale niki ya niku madrasah terus saya ana program madrasah semene iki sing mesti sing dikasih sumber dan termasuk sarana gitu ya sekarang niku memang lah. Baik, karena saya Itu kok bikin kene generasi terus iki. Panguasa ini lek Pangapunten sangat saya kurang iki dibanting-banting karo ilmu ayat. Pak mungkin pada saat anten tahlil sareng wonten Mbah Abdul Al-Faqih kula dibanti-banti saged datengi mriku. Nah niki mangke niki boten dibungari boten. Sepisan memang kula kepengin bahwa bedah sejarah Mbah Sofwan Baridwan ini perlu dibakukan dalam bentuk buku. Artinya pun jangan sampai generasi penerus mereka mangke ada saling beda pendapat. Nah itu sudah dibakukan artinya pun dados pedoman kita bahwa Mbah Sofwan Baridwan andai kata kita itu para sesepuh, para alim ketika itu wali adalah wali karena kebetulan sekali memang dibuktikan beberapa kegiatan dari mulai kulo dadi petinggi 89 ngantos sakniki itu masih langgeng. Artinya nek itu boten wonten istilahipun ijabah saking Allah SWT boten mungkin ini bisa langgeng.
Dan kalau mau kaitanipun kalian apa wonten asu kalau mau itu bahwa itu adalah bentuk napa menika firasat wekdal semau. Ning kula meyakini bahwa Mbah Sofwan Barinduan ini adalah orang Islam. Orang Islam. Dibuktikan pada saat makam itu kita bongkar, ternyata kiblatipun mriku. Jadi orang ono makam sing mengarah kiblat nek ora wong Islam itu, sehingga itu yang kita yakini. Dan beberapa tolwo ingkang saged kita aturaken bahwa Mbah Sofwan Barinduan ini orang baik. Hanya saja memang selama ini belum kita bakukan. Contohnya pun wekdal semua kula nate mangertos sejarah Mbah Ahmad Mutamakin. Itu bukan sejarah yang terlambat boten. Itu memang dari generasi-generasi itu menceritakan itu sehingga dibakukan dalam bentuk buku. Nah ini pun sama. Pilih mangke dalam perkembangan waktu akan kita bakukan dalam bentuk buku yang nanti akan kita pedomani bahwa ini ada dua makam yang memang perlu kita hormat karena di situ meninggalkan jasa kebaikan-kebaikan dan dibuktikan dalam bentuk nyata. Kalau ini ada yang bentuk fisik, ada yang bentuk metafisik, artinya keyakinan. Fisikipun kurang ngertos bahwa di sini betul itu gerumbul. Bahkan pada saat penempatan makam ini ada beberapa tanah yang kita secara tidak langsung asal mulane dia betul, tapi yang jelas kita yakini bahwa tanah ini adalah tanah diakui oleh beberapa orang, termasuk kalau saya ditakoni Mas Sahal bahwa tanah yang di sini itu di dalam buku C tidak milik Nonsewu, bukan milik, tapi atas nama Pak Ibu Masturi pada saat itu. Dan yang kerso persis ya, kalau Pak Yasir ingkang kerso itu, sehingga andai kata madrasah mau mengurus itu juga monggo sah-sah saja, tapi sebaik-baiknya etika dan tata keramanya ini harus ada sepengetahuan dari para ahli warisnya. Tapi dalam hal ini di buku Sidisa masih belum tampak dari keluarga Nonsewu Mbah. Matakan boten dereng-dereng. Itu masih buku C-nya masih C lama. C yang muncul pada tahun 1940. Artinya kalau itu belum dicorak berarti C itu masih kita gunakan C lama. Itu salah nanti. Namun nanti dari siapapun nanti yang akan memprakarsa ini sehingga nanti keberadaan makam ini ojo nganti nek sing dikarani Mbah Tawi niku ojo gasap. Jadi nanti ada kejelasan. Tapi saya yakin bahwa keberadaan makam ini tidak akan dibongkar oleh siapapun juga. Karena pada saat itu makam ini zaman dhisik kula nggih wujude makam disiker dan tidak menggunakan tanah milik orang lain. Kula mangertos niku pada saat kula pelaku sejarah sing melu bongkar dan mendirikan makam ini. Tapi keberadaan tanah yang kerso persis Mbah Yasir yang kerso persis itu Monis Zarevi. Nah itu monggo nanti dalam bedah sejarah ada tiga hal yang dibakukan. Satu, bentuk priantun atau siapa yang dimakamkan di sini dan ada dua makam satu. Yang kedua yang kaitanipun dengan mungkin pelaku sejarah sehingga ojo nganti cerita niku ngawur. Istilahnya kandane kono atau katiga kandane kancaku jangan seperti itu. Pelaku sejarahnya ada, termasuk saya ini mangertos pada saat pembongkaran makam. Pak Yasir perso tentang keberadaan makam sejak beliau lahir itu sudah ada makam. Dan andai kata di sini tempat ini mau apik, itu karena ada sejarah. Kaliwarung sing gune-gune Bibili itu waktu itu pelabuhan dalam sejarahnya itu. Ada ya.
Dan bahkan ini kayak sering ngendikan pada saat itu Balai Desa Margoyoso itu adalah pasar, ya, dan ditempati kecamatan gitu. Ya. Maka sejarah ini tidak bisa hilang bahwa kecamatan ini adalah kecamatan Margoyoso, bukan kecamatan Waturoyo, bukan kecamatan Bulu Manis, tapi kecamatan Margoyoso. Karena pada saat itu bedah sejarahnya kecamatan itu berada di desa Margoyoso. Itu satu bentuk nyata itu. Nah, ini pun sama. Jadi ini nek nalika semono iku ana makam nang ngene kene, berarti makam iku dudu duweke sapa tanah iki. Berarti tanah ini adalah tanah milik dalam itu tanah GG Gubermen, atau mungkin kalau di dalam penguasa Hindia Belanda, atau tanah itu masih belum ada yang menguasai. Ini satu contoh semacam itu, sehingga nanti dalam bedah sejarah ini nanti dari mulai keberadaan makam, pelaku sejarah, dan posisi makam ini nanti dalam sejarah pun dipun tulis, sehingga di kemudian hari benar kalau nanti Mangkartes di daerah Bakalan itu ada makam yang digusur, dan saat itu diakui oleh milik orang. Nah, ini jangan sampai terjadi semacam itu. Wonten langgar dibongkar atau itu terjadi karena sejarahnya tidak ditampakkan pada saat itu, sehingga nanti Yun tolong ini generasi muda, ini sekretaris kita ini Mas Faiz ini kan ngerti komputer, jadi nanti sehingga nanti umpama nanti besok itu di Google Map itu sudah muncul nanti makam Mbah Sofwan Baranjuan, diklik nanti muncul di sini makam Mbah Sofwan Baranjuan. Karena sudah didaftarkan di sana. Itulah yang kami sampaikan, sekedar mengingatkan. Jadi nanti yang tolong dibentuk tim saja di sini, sehingga tim ini nanti akan menjadi pelaku bedah sejarah Mbah Sofwan Baranjuan yang akan dibangun untuk selama-lamanya. Jadi termasuk kajian itu ada kanjengan dan sebagainya. Itu dengan pun kalau sekilas membaca itu ya. Jadi itu orang ngaku ikut PDS apa enggak ada. Jadi ini pun semacam itu, sehingga tolong nanti kami paham ini yang rawuh di sini ini orang-orang yang perso dan tahu tentang kondisi sejarah, dan kebetulan sekali yang rawuh ini generasi menengah. Besok nanti akan disusul generasi berikutnya. Jangan sampai ada masalah karena di sini tidak dibangunkan dalam bentuk sejarah. Katen ya, yang pangapunten niki apa? Niki mungkin dan dilanjutkan Pak Hari selaku ketua harian makam menika kula tak nyuwun pamit. Pangapunten ya. Ngaten sejagat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki anu dan niki nama bersejarah desa itu rata saya dari rata saya itu penunjuk ambil seseorang itu ninggalnya ambil rumah dan kejadian tetap naik di belakang ya harus terus sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kawula atas nami dari pengurus Pak Nipau sambung dijelaske saking Pak mantan kepala desa Bapak Kiai Haji Ahmad Yasir, dan ini saya selaku pengurus nanti akan saya tindak lanjuti Pak tentang masalah akan kita bagikan, dan sesudah nanti kita tata redaksinya dan akan kita sukankan supaya dicekking dulu dari Pak Yasir sama Pak Uti. Kalau nanti sudah dinyatakan benar baru kita cetak. Itu mangke Pak Anji gitu. Kemudian kalau atas nama pengurus dengan Bapak Kapolda saya berterima kasih, dan kepada waktu surat tenggalme BDOP saya meyakini mendengar apa yang disampaikan Pak
Pak Yasir nggih menika piantun kalih niku piantun sholihin. Saya dengar sendiri dan saya melihat ini karena saya pada waktu mewakili pemuda. Nggih, terus mangke nek menawi wonten suara-suara yang sumbang ini sudah saksi sudah dijelaskan tentang Bapak Kiai Abdul Nasir, Pak Mantan Udi, dan saya selaku saksi yang muda pada waktu itu bahwa piantun kalih menika dinyatakan bitlofi piantun sholihin. Ngoten nggih. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih Bapak Sedoyo, khususipun Pak Kiai Abdul Nasir yang sampun maringi ular-ular dan tentang wontenipun makam menika. Kula kinten ngoten nggih. Tanglet. Mau kan Abah Yasir cerita soal tanglet namine Mbah Sofan Ridwan kalih Mbah Fakih. Niku kinten-kinten seingatene jenengan. Nggih. Maksudnya ketemune Mbah Leseh niki kalih Mbah Fakih niku riyen pundi? Nggih, ngoten. 68 ya. Pokoke bareng oleh takon iki bareng. Nek ngiswane kudu kita ngerti. Nggih. Nggih, matur nuwun. Pun jalan saya. Pak LPG. Niki ingkang kangge niki sampun cekap. Apa tesih wontenan nggih? Iki kan jalan iki apa kabeh? Wes gak tutup ya. Ngoten nggih. Apa tak Iki kita tekan liwatan salat Allahumma sholli ala Muhammad.